проблема туох көһөн кэлбит эбиппит. Босхо ол оҕолоро Россияҕа наһаа үчүгдүк үөрэнэ сылдьыбыттара. Мыымматтар, голландецтар буоллаҕына тугу саныылларын, көнөтүк этэллэринэн биллэн тураллар. Голландскайдыы билэрэтин уохтаһаатар кыптырата. Ох бу. Дьиэҕитигэр төннүҥ, эһи тугун эһэлдэҕитин диэн ыраатта даҕаны оннук куттамматах эбиппин диэн санаабытым. Оҕолорбун аһынан кассаны ходуһэбит. Арабский Эмират үлэлээбиккин, Сахалиҥҥа үлэлээбиккин, Голландияҕа үлэлиэхтэҕин. Ханна Испания буоллун, Саха сирэ буоллун, Сахали буоллун барыта биир. Мин телефоммар тэтим диэн приложениелаах. Ол гынан баран мин кинилэри кытта куруутун сахалыы кэпсэтэбин. Дорооболорун, күндү көрөөччүлэр! Биһи бүгүн Алексей Гуляевтыын аҕа өрүттэн Голландияҕа, Нидерландыҕа дьиэ кэргэнин кытары көһөн кэлбит эдэр ыччаты кытары кэпсэтэбит. Алексей, дорообо. Дорообо. Дьэ, кылгастык бэйэҥ кэпсиэн да. Аха, мин эппитим курдук аатым Алексей Гуляев. Биһи кэргэмминээн манна икки сыллааҕыта көһөн кэлбиппит. Ол иннинэ үйэбитин тухары, үлэбит үйэтин тухары Сахалиҥҥа олорбуппут. Бэйэм буоллаҕына Дьокуускайга төрөөбүтүм, кэргэним эмиэ Дьокуускайга төрөөбүтэ. Онтон буоллаҕына үөрэнэ Москваҕа барбыппыт. Онтон үлэлии кыракыйдык быстахтык Арабский Эмират үлэлээн ылбытым, онтон Сахалиҥҥа үлэлээбитим. Онно Сахалинтан биһи манна көһөн кэлбиппит. Тоҕо именно Голландияҕа көһөн кэлбиккитий? Бэйэн оннук баҕарар этин уруккаттан эбэтэр былаана алхаска табыллан хаалан көһөн кэлбиккит Мин үлэбинэн көһөн кэлбитим диэххэ. Тоҕо диэтэххэ, Үлэ, үлэлиир эйгэм морской трубопроводтары кытта сибээстээх. Ол иһин буоллаҕына салҕыы ол эйгэбин сайыннарыахпын баҕарар буоллахпына, Россияҕа оннук тэрилтэ көстөн, көстөн биэрбэт буолуо. Төһө Россияҕа оннук морской трубопровод суох даҕаны. Биир компаниянан көһөн кэлбитин дуу или атын компанияҕа? Ох, атын атын компанияттан көһөн, атын компаниянан көһөн кэлбитим. Бэккэ билэр киһи миэхэ ону ыҥырбыта манна кэлэн үлэлиигин дуу диэн. Ол иһин мин сөбүлэспитим. Манна көһөн кэлиигэ туох ырыаҕытыны көрсүбүккүн? Дьиҥинэн били санаан көрдөхпүнэ, биһиги улахан туох даҕаны проблема туох көһөн кэлбит эбиппит. Тоҕо диэтэххэ, мин үс оҕолоохпун. Икки улахан кыргыттарым буоллаҕына оскуола оҕолоро, кыра киһим дьыссаат киһитэ. Онно буоллаҕына оскуола оҕолоро Россияҕа наһаа үчүгдүк үөрэнэ сылдьыбыттара. Үчүгэй оскуолаҕа булунаан, хас да оскуоланы уларытан, чөллөрүн булан, бэккэ үөрэнэ сылдьыбыттара. Туйгуннук. Ону буоллаҕына манна көһөн кэлиигэ бастатан туран тылгын үөрэтиэхтээххин. Дьэ ол кэнниттэн оскуолаҕа арааһынай предметтэри физиканы, математиканы үөрэтиэххин сөп. Ону биһиги оннук буоларын билэ-билэбит. Улаханнык проблема оҥостубакка кэлбиппит. Онно олорбут парасаттар чахчы Эмиэ бэйэлэрэ улахан проблема оҥостубакка онтукаларын тылларын бастаан үөрэтэн билигин оскуолаларыгар доҕор, табаарыс булсан үчүгэйдик үөрэнэ сылдьаллар. Ону били санаатахпына Онтон акаастыныахха да эбит диэбит оҕолорум оҕолорбун аһынан хайдах онно тиийэннэр хайдах манна буккулла сылдьыахтара диэн мин акаастыныахха да эбит. Ото кыдьык Наһаа күүстээх хардыы дии саныыбын. Эти били харахха симэн бараҥҥын дьаамаҕа сынар курдук. Биһиги көһөн кэлбиппитигэр үчүгэй диэн манна билэрбитин курдук элбэх шелтан сылдьар коллегаларым баар этилэр. Ол иһин биһи манна кэлэн баран били собус-соҕотох алааска турар мас курдук буолбаккабыт иһин манна дьонноох-сэргэлээх этибит. Уонна манна хас даҕаны үчүгэйдик билэр табаарыстарбыт баар этилэр. Олохтоохтор манна уһуннук олорбут. Инньэ гынан манна кэлэммит Дьонноох эргэ кэллэххит. Кычык билэр дьонноох көһөн кэлэр быдан чэпчэкитик ааһар көһүү яным. Да. Билигин биим оннук голландскай райоҥҥа олорбут. Соседтарбыт английскайды бэккэ билэллэр. Көр, тыл тематын таарыйар буллахпытына, манна көһөн кэлэргэр ангалаанскайдыы билэрэтин туохтаһаатар кыптырытык. Эрдэттэн бэлэмнэнэн, дуолинголаан. Онно үллэм дуохт. Ата үлэҕэр голландскай наада Үлэбэр голландскай наада ол гынан баран үлэбэр бары английскайдыы кэпсэтэллэр. Компаниябыт үксэ, үлэһиттэрэ үксэ голландец буолуохтар. Манна Западная Европа, Восточная Европа дьонноро. Португалия, Испания, Италия, Польшалар иин баллар. Вау. Инньэ гынан английскайдыы бары чугайдык кэпсэтилэр. Бэйэбитигэр испитигэр. Ол гынан баран клиеннарбыт үксэ голландскай тэрилтэлэр. Ол иһин кинилэри кытта үлэлэһэргэ голландскайды биллэрим буоллар олох ордук буолуо эбит дии саныыбын. Төһө кинилэри кытта холобур ханан көрөн Россия үлэлии төрө подрядчик кэлэр эйиэхэ, ну заказчик кэлэр, онно ол киһиҥ арай голландец буолан, онно эйигин кытта чубай чыл кэпсэтэн киирэн барар. Ди, оччоҕуна олох атыннык кэпсэтиэҥ этэ буолуо ди. Ди, начаас түргэнник ол быраас вопростары быһааран, ол иһин голландскай хайаан даҕаны наада дии саныыбын. Оҕолорун голландскайдыы үөрэттилэр диэтин дии. Кинилэр буллаҕына хайдах үөрэппиттэрин кырдык кэпсээн да. Биһи манна кэлэн баран, мин үһүс хонукпар ол миигин манна ыҥырбыт киһини кытта көрсүспүтүм. Ол кини мииттэн быдан аҕа, опыттаах, өйдөөх баай киһи олох убаастыыр киһим. Ону кини мииттэн ыйыппыт, оҕолоргун ханнык оскуола биэрээр гынаҕын диэн. Ону биһи ол саҕана международная школа биэриэхпит диэн Международная школа английскайдыы үөрэтэр буоллахтара. Оччолорго оҕолорум английскайдыы иһин билэллэр. Ону ол киһим буоллаҕына туох диэбитэ. Өссө төгүл толкуйдаа. Туойдахха, бастатан туран международная школа киирдэххинэ, онно үөрэнэр оҕолор кэлэллэр-бараллар. Оҕолорум онно бардахтарына табаарыстаспыт дьоно кэлиэхтэрэ-барыахтара. Быстах-быстах баай буолуоҕа диэт. Иккиһинэн буоллаҕына, голландская система, голландскай үөрэхтээһин, ол международнай систематтан туох да итэҕэһэ суох. Ити иккиһинэн, үсүһүнэн буоллаҕына, ол международнай школаны бэйэҥ төлүүгүн. Сыаната иһин наһаа удумара оһох. Ыарахан дьаһалаах дьэ. Киһи ыарахатар ол Онтон буолла голландская школа босхо төһө да кэлии буолбутун иһин биир оҕолоргун босхо үөрэттэриэххэ сөп. Вот. Иннэ толкуйдуу түһэн бараммыт оҕолорбутун ол голландскай школа биэрбиппит. Онно билин онно үөрэнэ эрэллэр, үөрэнэ сылдьаллар. Онно буоллаҕына, онно голландскай системаҕа оннук диэн баар. Кэлии оҕолор голландскайдыы билбэт буоллахтарына, кинилэр бастаан биир сыл тал класс диэҥҥэ үөрэнэллэр. Тыл клаһыгар. Тал диэн голландскайдыы тыл диэн. Тал класска үөрэнэллэр. Онно ол класска буоллаҕына арааһынай хаастаах оҕолор бары баар буолуохтарын сөп. Холобур, мин улахан кыыһым 11-дээх этэ, уонна 15-тээх иһин оҕолор баар этилэр ол класска. Дьэ, онно тылы эрэ үөрэтэллэр. Тылы үөрэтэн-үөрэтэн бараннар, аныскы сылгар ол голландска туох оскуола бараллар. Сөп. Уже предметтэр үөрэтэ бараллар. Мин кыыһым буллаана кэлбит күнүгэр хасыҥытыгар голландскай оскуолаҕа барбыт Хасыҥытыгар да? Сразу. Барахсан министрыстаабыт ытаан-соҥоон. Өйдөбөппүн диэн да? Аха, хас эмис. Ата кини кыра ба, биэс ыраас. Түттээх оччолорго. Икки үс ыйынан хин өйдөөбүтэ. Онтон уже хылаҥаара буолан баран уже бэйэтэ хаҥара буолбут. Оттон манна голландскай культураҕа туоҕа атын эбитий диэн өйдөөн көрдүм бээҕэр. Хаҕа эринааҕар дуу, эбэтэр Россияттааҕар дуу диэн. Голландецтар буоллаҕына, тугу саныылларын, көнөтүк этэллэринэн биллэн тураллар. Оннооҕор Европаҕа кинилэр уонна немецтэр чабаннык тэҥ оҕустар. Тугу аһаныылларын улаханнык кэмсэммэккэ этэн иһэллэр. Эн куһаҕан байыстаннааххын эн баттаххын куһаҕан кыртарбыккын. Тол боростуойга үлэлэригэр буоллаҕына эмиэ оннук көнөтүк этэн иһэллэр. Били холобур мин англичаниннары кытта элбэхтик үлэлээбитим уонна голландецтары кытта. Англичаниннар маннык диэхтэрин сөп. Аа, эн тугу эрэ кэпсиигин? Мин буолбакка, чэ ким эрэ буоллун. Ким эрэ тугу эрэ кэпсиир, Ону аһаа, чэ, үчүгэй, аһаа, үчүгэй эбит. Оннук диэтэҕинэ, маннык саарбахтыы үчүгэй эбит диэтэҕинэ, ол аата вообще умнуохха сөп. Кини ото сөбүлээбэтэ диэххэ. Ата голландецтар буоллаҕына, сөбүлээбит буоллаҕына, сөбүлээтим диир, сөбүлээбэтэх буоллаҕына, тугу эрэ мөлтөх баайдык оҥорбуккун диэхтэрэ. Чэ, ол бастатан турар культураларыгар, культураларыгар ол баар. Иккиһинэн буоллаҕына, историяны көрдөххө, кинилэр былыргыттан толерантностарынан биллэллэр. Толерантностарынан? Холобур, уон хас эбитэ буоллачча историктар баар көннөрөн биэрэхтэр уон хэттии син үйэҕэ еврейдэри дэлби Испанияҕын кэһэтэллэр. Европаҕа дэлби еврейдэри кэһэтэллэр. Ол кэмҥэ ол еврейдэр манна көһөн кэлэллэр. Амстердамҥа, Утрехха, Гаагаҕа. Голландецтар кинилэри кинилэр атын итэҕэллээхтэрин да буолбуттарын иһин хайа туох да диэбэттэр. Чэ кэлиҥ үлэлээҥ дииллэр. Уонна ол курдук кинилэр кэлии дьону, атын идеялаах дьону, атын сирэйдээх, дьүһүннээх дьону атыҥыраабаттар. Улаханнык истэригэр да киллэрбэттэр. Табаарыс оҥостубаттар. Холобур, Ол гынан баран кинилэри кинилэргэ сыһыаннара үлэлэрин өттүнэн туох да итэҕэһэ суох. Кинилэри кытта тэҥҥэ үлэлэһиэххэ сөп. Эйигин мыымматтар, атын омук дьону мыымматтар игин. Ол иһин манна бу биһиэхэ холобур биһи кэлиэхпитин ыла 2 сыл буоллубут. Биирдэ даҕаны биир даҕаны голландец биһиэтини маннык дьиэҕитигэр төннүҥ, эһи манна тугун эһэлдэҕитин диэн диэбэт. Дии, кырдьык даҕаны. Ким маннык диэбэт кырдьыта. Ону мин бастаан туох дии саныыр этим. Мин холобур үлэбэр чэ үрдүк үөрэхтээх дьону күтүрлэһэр буоллаҕым дии. Уонна олорор оройуоммут эриин эмиэ син кыанар дьоннор. Ол гынан баран син биир ханна эрэ маҕаһыыҥҥа сылдьаҕын, син биир атын куораттарга тахсаҕын, Роттердамҥа онно-манна үлэлиигин. Син биир оннук оннук мыынар атын норуоттары баттыы сатыыр иин диэн суох бу маннааҕы культураҕа. Инньэ дии санаатым. Дии, интэриэһинэй кырдьыктаҕын. Мин эмиэ диэн көрбүтүм. Саха сириттэн хаһан көһөн барбыккыный уонна тугун ахтаҕыный? Саха сириттэн мин 17-бэр көһөн барбытым. Университекка Москваҕа үөрэнэ барбыппар. Онтон ыла дойдубар дьиэбэр уһуннук олоро иликпин. Хайын баран отпускалыыбын. Чэ, биир ый, үс неделя. Онтон, онон бүттэҕим дии. Ол иһин 17-бэр көһөн барбытым. Дойдубун дойдугун тоҕо ахтаҕын, туга астанаҕын диэн ыйыттахха, дойдум буо дии. Хайдах да буоллун эн онно төрөөбүт сириҥ, улааппыт сириҥ, аймахтарыҥ, доҕотторуҥ барыта онно бааллар. Аамай дьоллоох кэмнэриҥ онно ааспыттара. Ол иһин онто аһылтаан ол иһин дьоммун, төрөппүттэрбин, аймахтарбын ахтарым сүрүн ол. Саха сиригэр оччоҕуна ханнык оскуолаҕа үөрэнэ сылдьыбыккын кэпсиэн да көрөөччүлэрбитигэр уонна туох диэни бэлиэтиэхпин баҕарабын. Саха сиригэр оскуолаҕа үөрэммитин эйиэхэ олоххор тугу биэрбитэй? Мин иккис оскуола үөрэнэ сылдьыбытым. Онтон буоллаҕына сэттис кылааска РК-ҕа көспүтүм. Улаата сэттис кылаастан 11 кылааска РК-ҕа үөрэммитим. Оскуолам, оскуолам үөрэҕэ уонна төрөппүттэрим иитиитэ олохпун түстээтэхтэрэ дии. Билигин санаан көрдөхпүнэ, мин санаабар, төрөппүттэрим иитиилэрэ сайын аайы дэриэбинэбэр оттуу барарым, онно хара көлөһүннээх үлэм уонна ол кэннэ күһүн оскуолаҕа төннөн кыһын хара көлөһүннээх ол физиканы, математиканы үөрэхтээһин миэхэ олохпор ол хаамай үрдээх, хаамай сүрүн кылаата. Төһөтөххө университеппар, үлэбэр хаһан баҕар ханна баҕар сырыттарбын үлэҕэ дьоҕурум уонна задача хатаан оттуурум миэхэ куруук көмөлөһөр этэ. Үлэҕэ дьоҕурум ол сайыҥҥы үлэлэрбиттэн оттооһунтан задача оттуурум олимпиадаларга физика, математика задачалары оттуурбуттан таҕыстаҕа дии. Да, физика, математика задача хуоттаабытын үлэҕэр эмиэ көмөлөһөр да. Көмөлөһөн бөҕө. Да? Холобура, хайдах олата? Холобура, биһиэхэ турба эксплуатациятыгар проектный институт буолбатах буолла. Мин үлэм проектный институт буолбатах этэ. Эн дьиҥнээх турбалааххын, давлениелааххын, температуралааххын, уһун турба, кыыллар сылдьаллар, үрэхтэр бааллар. Чэ, маннык туох Дьиҥнээх айылҕа. Дьиҥнээх айылҕаҕа нефтяной труба сүүрэ сытар. Ону буолла ол труба туора буолар, ону этэллэр. Да, туох буоллай? Бу труба тэстин хөп туһуохту диэн ыйдыы кэлэр. Ону буоллаҕына эйиэхэ проектный институтка курдук эн маннык эппэт буолан заказчикыттан ыйыппаккын. Какие водные данные диэн ыйыппаккын. Задача Бэйэҥ хайдар ол айылҕаҕа бараҕын онно толкуйдаан көрөҕүн. Так, бу үрэх сүнньэ маннык уларыйбыт буоллаҕына, ол аата напряжениета маннык улааппыт, улаатыан сөп эбитэ диэн баран аха хорунан кэлэҕин. Уонна ол задача туоттуур хатыыр буолаҥҥын эн ханнык водный даннар эйиэхэ наадалааҕын Көрдүүбүн. бэйэҥ бэйэҥ быһаарын хатаан быһаараҕын. Ол иһин буоллаҕына оннук ким эрэ көрдөстө ото оннук үлэлэҕэр оннук сыал кэллэҕинэ аха миэхэ бу оннук водныйдаахпын водный наада ол аата бу водныйдарбын айылҕа эппититтэн маннык курунан ылабын диибин уонна уже задача курдук ону уһаттаан таһаараҕын Вау. Элбэх киһи, мин коллегаларым, көнөтүк этэ Мин воднайдарын билбэппин, ол иһин мин эппиэтин эйиэхэ хатаан эппэппин. Эн миэхэ воднайдары бул, оччоҕуна мин эйиэхэ эппиэт Оччо мин эйиэхэ задача оҥоттуом дииллэр. Оннук дьоннор улаханнык улаатан испэттэр. Тоҕо ханнык баар үлэҕэ эн тугу эрэ киһиэхэ көмөлөһөр, хатаан көмөлөһөр буоллаххына. сыаналанаҕын уонна улаатыаххын сөп. Аа, сөп, сөп. Ол иһин чэнник буккуллубут соҕустук да буоллар задача тур миэхэ оннук көмөлөһөр диэн. Вау, наан тирэни диэн. Кэргэҥҥин кытары хайдах билсибиккиний? Биһиги кэргэмминэн Москваҕа билсибиппит. Москваҕа дьахталлар күннэригэр Саха землячество землячество төрүйбүтэ. Тропаревский, Тропаревскай паркаҕа Мустуу буолбута. Мустуу буолбута. Онньооһун көрүлээһин. Онно барбытым мин. Онно мин бастакы икки студент оҕотобун. Кэргэним эмиэ, эмиэ студент. Онно билсибиппит. Атын оҕолоргутун билигин сахалыы иитэҕит дии, мин өйдөөн көрдүм һэп. Оҕолоргут сахалыы ааттаахтар, ынырык элбэх кинигэлээххит. Хайдах этин хайдах ону барытын бэйэҕитин кытары илдьэ сылдьаҕытый? Мин аҕам кыра аспыттан нуччалыы саҥарымаҥ, сахалыы саҥарыҥ диэн, сахаҕыт тылын умнумаҥ диэн. Ол хайда эрэ иҥэн хаалбыт быһыылаах төбөбөр. Ол иһин мин оҕолорбор эмиэ куруутун сахалыы саҥарыҥ дии сатыыбын. Онтон олтобуллубат сахалыыҥҥа төрөөбүт оҕолор уонна улааппыт оҕолор иһин биир нуччалыы саҥараллар. Ол гынан баран мин кинилэри кытта куруутун сахалыы кэпсэтэбин. Мин санаабар, чэ мин ол сүрүн үлэм ол. Мин кинилэри кытта куруутун сахалыы кэпсэтэбин. Уонна сахалыы кинигэ ааҕа сатыыбын. Сахалыы кинигэ ааҕа сатыыр этибит кыраһыттахтарына. Билигин улахан кыргыттарбын кытта кинигэ аахпаппыт. Кинилэр улаатан бэйэлэрэ ааҕаллар. Бэйэлэрэ ааҕар буолуохтар. Кыра уолбун кытта эмиэ кинигэ, сахалыы кинигэ ааҕа сатыыбыт. Эн үлэҕинэн көһөн кэллим диэтим дии. Ол көһөн кэлэҥҥин Сахалиҥҥа үлэлээбит үлэн уонна манна үлэлиир үлэн туох атыннаахтар эбитий? Уонна маннааҕы үлэлиир коллегаларын, үлэ таһыма, эти этэргэ дылы стандарты работы диэн арахсар дуу, тэҥ дуу? Маннааҕы таһыма сороҕор анарааҥҥы таһыммыттааҕар намыһах. Холобур, манна кэлэн бараммын 2023 сыллаахха сайын буоллаҕына скважина обвязкатын ол муора анныгар баар обвязканы ону краннар, задвижкалар бааллар. Ону буоллаҕына бараммыт онно үлэлии барбыппыт. Ону буоллаҕына туохтары кытта үлэлии буоллаан пароходка подводниктары кытта үлэлиигин. Ону мин Сахалиҥҥа олору кытта үлэлэһэр этим. Хороҕор ол командировкаҕа бараммын муораҕа. Онно манна бардаҕым дии. Уонна анараа процедуралара манна маннааҕы таһымнааҕар быдан үрдүк этилэр. Ону өйдөөн көрбүтүм. Вау. Ол иһин улаханнык ол били манна кэлэммин оо маннык үлэлиир эбиттэр диэн шок ылбатаҕым. Ох олох отой оннук ох этэ. Ол гынан баран манна мин проектнай тэрилтэҕэ үлэлиибин. Анаттах биһиги заказчик быһыытынан үлэлэрбит төһө ыйытыы баар буоллаҕына ол или төһө проблема баар буоллаҕына подрядчиктарга биэрэр этибит. Онтон манна буоллаҕына мин подрядчик өттүгэр үлэлиибин уонна заказчиктартан ыла оннук үлэ үлэ кэлэр биһиэхэ. Үксүн буоллаҕына били электрическай муораҕа электрическай кабель эбэтэр морской трубопровод тутааһын үлэлэрэ. Аты эн бэйэн коллегаларым туһунан кэпсиэххин эрдээн араас-араас дойдуларда сылдьаллар диэтим дии. Онно буоллаҕына кинилэр үөрэхтэрэ эйиэхэ майгынныыр дуу, кинилэр билиилэрэ эйиэхэ майгынныыр дуу, эбэтэр олох атын өйдөөх-санаалаах сылдьаллар дуу? Биһиги үөрэхпит бары инженер, инженерный үөрэх буоллаҕа дии. Ол иһин барыта физика законнарыгар олоҕурар. Физика закона ханна Испания буоллун, Саха сирэ буоллун, Сахалин буоллун барыта биир. Ол иһин биһи бэйэбитин өйдөһөбүт. Ол гынан баран кинилэргэ хайдах ону үөрэппиттэрэ уонна биһиэхэ хайдах үөрэппиттэрэ атын-атын. Холобур, биһи маннааҕы стандарты ааҕан көрөҕүн. Ол стандартка GUI куруллар. Мин санаабар GUI куруллубут. Маны-маны хайдах расчеттахтааххын. Ол гынан баран, ааҕа түһэн баран, токкуду түһэн баран көрбүтүҥ, ол барыта ол тэбистэн ол физика законугар олоҕуран оҥоһуллубут туохтар. Брааволар. Ол иһин чэ тэбистэн тэҥ диэххэ сөп үөрэх үөрэхпиттэн. Уопсайынан кырдаххыттан маннык үлэни үлэлиэххин баҕарар этин дуу, билэр этин дуу? Мин оскуолабар физиканан дьарыктанар этим. Ол иһин ханна эрэ инженернэй идэҕэ барыахтаахпын диэн билэр этим. Оскуолабын бүтэрэрим саҕана 2004 сыллааҕыта оччолорго били мегапроект Восточно-Сибирь Тихий океан диэн труба тутулла сылдьыбыта нефтепровод. Онон 2000 сыллаахтарга билиҥҥи курдук IT-лар эрэ буолбакка. Оччолорго нефтяниктар этилэр оннук дьоннор. Үчүгэй үлэлээх, крутойдар, улахан хамнастаах. Ол иһин мин аһаа нефтяник буолуохпун баарабын. Аһаа ВСТО, ол аата мин баран турбааны үөрэтиэм диэн Алар хас класска инник 11, 11 класска. Вау, оччолор оччолортон быа оннук аныгын да? Оччолорго оннук диэн санаммытым аһаа. Ону ол үөрэх туох туһунан диэн билбэт буолуом. Просто туох билэбин. Восточно-Сибирь Тихий океан диэн нефтепровод баар. Саха сиринэн ааһар. Ону ол үөрэҕи оннук турбааны кытта сибээстээх үөрэҕи бүтэрдэхпинэ үлэ буларым чуолкай диэн билэр этим. Ол иһин ону ол, ол идэни талбытым. Наачуй диэн. Оттон аҕа иһэригэр үөрэххин бүтэрэн баран төннөн кэлэн үлэлиэххин баҕарар этиҥ дуу? Аха, үөрэхпин бүтэрэн баран манна кэлиэхтээх этим. Манна кэлиэхтээх этим как раз ол туохха ВСТО-ҕа барыахтаах этим. Аха. Алдаҥҥа дуу, аха, баҕа санаам курдук Алдаҥҥа дуу, Нерюнгрига дуу барыахтаах этим. Ол гынан баран оннук хомуна сырыттахпына биир антах Москваҕа баар нууччатааҕы табаарыһым Middle East барыахха диэбитэ. Ближний Восток. Ближний Восток, Арабские Эмираты. Онно хаһан онно барыахпына диэн баран бардаҕым дии. Онно үлэлээбитим. Ол кэнниттэн ол кэнниттэн Сахалиҥҥа барбытым. Көрүй, оччоҕуна эн Арабский Эмират үлэлээбиккин, Сахалиҥҥа үлэлээбиккин, Голландияҕа үлэлиэхчэҕин. Бу үс араас сир ыккардынан туох атыннаахтарый? Дьоннор тус-туспа. Тоойдоххо атын-атын национальностар буоллахтара дии. Атын культуралаахтар, атын итэҕэллээхтэр. Ыарырҕалар этин да наоборот интэриэһиргээн үлэлиир этин да. Курутун интэриэһиргээн үлэлээтэҕим да. Эмираты ыарырҕатар этим, тоойдоххо аһары тиийэ онно. Күнүһүн күнүһүн биһөн кыраадыс этэ, онно мин таһырдьа үлэлиир этим. Офиска үлэлээбэккэ таһырдьа үлэлиир этим тутууга. Ол иһин наһаа уһаабатаҕым. Кыайбатаҕым. Уонна арыый сөрүүн сиргэ Сахалиҥҥа көһө буолбут. Хахалар түмсүүлэрин туһунан кэпсээбитин дии Москваҕа землячествоҕа кэлээдьибытын манна эмиэ биһиги кыракый түмсүүлээхпит дии. Аны хахалар кытары тардыстан билсэҕин дуу хайдах хахалар барыларын булаҕын диэ курдук. Хахалиҥҥа эмиэ хахалар бааллар этэ дии. Хайдах булаҕын диэн ол вопрос техники быһа. Тоҕо тоҕо булаһатыгын диэбитим. Дии. Ким билэр онтон сахалыы аҥараар буолбастана турар. Дии. Онно ити эпитим дии атын народтар атын культуралаахтар атын өйдөбүллээхтэр. Ол иһин бэйэҥ киһигин буллаххына, саха киһитин кытта кэпсэр буоллаххына, ол киһини кытта тэҥ оҕус юмордаах буолаҕыт. Дии. Холобур, ити саха киинэлэри, саха комедияларын үксүн сахалар көрөллөр батта. Нууччалар көрдөхтөрүн кинилэр ол приколларын аҥарын өйдөөбөттөр. Ол курдук. Атын бу көһөн бараҥҥын Сахалиҥҥа даҕаны буоллун, саха эдэттэн тэйиччи сырыттаххына, саха медиатын дуу, культуратын дуу хайдах тугунан билэҕиний? Тугу дьаһдьаҕыный да, туох лайфхак, лайфхактааххыный? Мин да Мин телефоммар Тэтим диэн приложениелаахпын, онон НВК Саха диэн приложение Тэтимҥэ үчүгэй подкастар бааллар Аа, да. Хаамай билбитим туох хараҥа хос. Оо, кутталын. Кутталлаах бай сэһэннэри ону маны кэпсииллэр. Ол үчүгэй бай билибин. Онно хороҕор НВК Саха НВК Саха туохтарын көрөөччүбүн. Отчуттар туһунан, халаан уутун туһунан. Аха. Манна ферма туппуттар, онно даам туохтара тэстибит, даамбалара тэстибит. Онно дьиэ туппуттар, индиэн чугайда кэпсииллэр. Дии. Оттон сахалыы киинэлэр ханна эмит көрөҕүн дуоҕуттун? Сахалыы киинэлэри ютубка көрө буллахпыт. Били былыргы киинэлэр бааллар сахалыы. Сайылыы киинни киинэлэр били ужастик киинэлэр бааллар батта. Сэттээх, сэттээх сириин диэн. Сэттээх кырһадьан көрөн барабын антон көрөҕүн баҕарбаппын куттанан. Сирэй көрөн. Таллах хос буолаллар. Бу соторутааҕыта Роттердамҥа туохха баран дьыппыт, кинофестивальга баран дьыппыт. Аа, кэпсээр ол туһунан. Онно буоллаҕына «Легенда вечных снегов» маппа сэһэн сюжетынан уһуллубут киинэ. Онно буоллаҕына коллегаларым барбыттара. Венгр, биир венгр, уонна биир голландец, уонна сахалар элбэхтилэр. Онно буоллаҕына киинэ бүтэһигин диэки онно хоррор соҕус туохтаах моменнаах. Онно туох барбаттаҕын барыта хамсаабыт онно куттанаммын ээ. Оо, онно ыраатта даҕаны онно куттамматах эппин дии санаабытым киинэ олороммун. Ол киин ол кэнниттэн буолла ыйытабын ол табаарыстарбыттан, коллегаларбыттан Аны кутталлаах киинэтэ батта куттамматыгыт да диэн. Ону дьоммун олох куттамматах эбиттэр. Тоҕо диэтэххэ, кинилэргэ ол ыраах. Кинилэр ону өтөх диэни билбэттэр, оннук абааһылар диэни билбэттэр. Дии. Биһиэхэ культурабытыгар курутун, курутун баар баҕан таҥастаах дьахтар киирэн кэллиэн диэн. Дии. Онто биһи кииммитигэр ото хааммытыгар ырыттаах дьол куттал. Диибинэ мин киһаныбын холобура ким эрэ миэхэ Голландия буолбатах туох эрэ Америкаҕа туох эрэ буолбут Кытайга туох эрэ буолбут диэн абаһалаах остуоруйаны кэпсэтэхтэринэ ханна эрэ чатаһынан онтон ким эрэ аҕа иһигэр хараҥа хоско маннык буолбута диэтэхтэринэ алыбыра алыбыра куттанабын. Соннук этэ. Ортоку кыыһым күлүрүн сөбүлүүр, ол иһин Чака Никиэни хаста да көрбүтэ уонна өссө даҕаны көрүөххэ диэн көрдөһөр куруутун. Мин көрбөтөхпүн баҕалаах ол киинэни ол иһин көрүөхпүн наада дьаана. Чака диэн чугай киинэ. Чэ. Кэпсиигин иһин махтал. Ону улаана аха ириттэн тэйиччи олорор дьоҥҥо, көрөөччүлэрбитигэр, уонна аха иригэр баар табаарыстарбытыгар, билэр дьоннорбутугар туох диэн этэн этэй? Чөллөөх буоллуннар, ыалдьыбатыннар. Сөп, махтал.